Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Emmanuel Nyongeko. Iyi muriko murumviriza ni radio RPA ijwi ry'abanyagihugu, turi ku munsi wa gatandatu igenekerezo ya 18 Kigarama umwaka wa 2021. Ndabaramutse nongera ndabaha ikaze ryano makuru twabateguriye, ayo nayo akaba yubakiye kuri zino ngingo nkuru zikurikira. Bijanye n'umutekano, abantu babiri barishwe mu ijoro ryakeye muri komine Gashoho intara ya Muyinga. Ivyo bikaba biruko mu gihe hari yundi yagandaguwe mu ijoro ryo ku munsi wa gatatu w'inondwi muri komine Ndava intara ya Mwaro. Abo bantu bose uko ari batatu bakaba batemagujwe imipanga. Mu ntango zano makuru muca mu vyumva. Mu gisata c'amagara y'abantu, ibibanza bihuriramwo abantu benshi mu gisagara ca Bujumbura birabandanya gukora atacamira, ibishobora gutuma ikiza ca COVID-19 kirandagata. Aho ni mu gihe abanyagihugu bo mu ntara ya Gitega bo bidoga ko batakirwa nk'uko babyifuza mu gihe baba bashaka kwipimisha umugera wa corona. Navyo nyene turaza bibashikiriza. Mu bijanye n'ubutunzi, ibyo gutorera umuti ikena rya bimwe mu bidandazwa bya nkenerwa mu buzima biracari kure nk'ukwezi, mu gihe hari abategetsi b'igihugu babifisemwo inyungu. Iyo yari incamake, mu kanya twinjira mu idonido. Ndasubiye kubaramutsa. Duhere mu gisata c'umutekano nkuko nahejeje kubibabwira nciye ku masonga. Abantu babiri barishwe batemagujwe imipanga mu ijoro ryo kuri uyu wa gatanu aho bita ku Muzingi muri komine Gashoho intara ya Muyinga. Intandaro y'ubwo bwicanyi ngo yo bifatiye ku matati yo mu miryango. Idonido na Emile Nibasumba. Abantu babiri baraye bagandaguwe bunyamaswa n'umukenyezi azwi ku izina rya Janine Kabagabigwa n'umwana wiwe w'umukobwa. Bari basanzwe babahitwa ku Muzingi muri komine Gashoho intara ya Muyinga. Amakuru atangwa n'abanyagihugu bo muri ako gace yemeza ko hari igihe cy'isaha 3:30 z'ijoro. Ico gihe bavuga ko haje abantu batamenyekanye kandi bitwaje imbugita. Kubw'aya makuru nyene binjiye mu nzu abo bantu babiri bari bajyanyemwo, maze babarengera ko barabatemagura. Inzu abo bahisi barimwo mu gitondo cyo kuri uwa gatandatu yari yuzuye ibidengeri by'amaraso. Ayo makuru nyene atangwa n'abanyagihugu avuga ko intandaro y'ubwo bwicanyi yoba ari amatati ari mu miryango. Umuhisi yoba yapfa umugabo n'uwundi mukenyezi. Gushika muri kino gihe abakoze iryo bara ntibarashobora kumenyekana, ariko abantu batatu bakekwa ko kuba bafitaniye isano n'ubwo bwicanyi bakaba bamaze gufatwa ku mvo z'amatohoza. Ubu bari mu minwe y'inyamiramabi. Bamwe mu baharanira agateka kazina muntu muri iyo ntara bariyamiriza bene ubwo bwicanyi, bakavuga ko bene ubwo bwicanyi buriko burabakaranda mu ntara ya Muyinga. Twarondeye Fauzia Kabatesi, musitanteri wa komine Gashoho, ariko telefone yiwe yarizimije. Emile Nibasumba. Aho nyene mu makuru y'umutekano, hari umusore yagandaguwe urw'agashinyaguro ku mutumba Gahondo muri komine Ndava intara ya Mwaro ku munsi wa gatatu w'iyindwi. Mu muryango wiwe basaba ko hoba amatohoza kugira bamenye uwishe uwabo. Ni nkuru ya Elvis niyo mwongere. Methode Nizigiyimana niryo zina ry'uwo musore w'imyaka 35 yishwe mu ijoro ryo ku munsi wa gatatu heze. Avuka ku mutumba Gahondo muri komine Ndava mu ntara ya Mwaro. Amakuru ava muri komine Ndava avuga ko Methode Nizigiyimana bamusanze mu rugo iwe mu gatondo ko kuri uyu wa kane, biboneka ko yishwe atemagujwe imipanga. Nta mugambwe yarimo, yarafise icyuma mu kuguru, bamwishe nabi barakimukuramwo bamwica urw'agashinyaguro, bamukubise imipanga ibiri yo mu mutwe, bamuca ururimi, bamuca ibihimba by'irondoka. Mu muryango wiwe basaba ko hoba amatohoza, ayo nayo akaba azofatira ku matati y'amatongo uwo muryango wari ufise. Ukuri turababaye cyane, turakeneye amatohoza yimbitse ahera mu babanyi. Dusanzwe dufite amatati yo mu muryango, hariho ibi by'amatongo. Nibaza yuko abo babanyi nabo ntibashobora gukorwa ko amatohoza. Ntitwashoboye kuronka Aroyizi Ndenzako, musitani wa komine Ndava, kugira agire ico ashikiriza. Elvis niyo mwongera n'amakuru mushobora kuyakurikira muciye kuri wezi 3 akaburungu RPA akaburungu BI hamwe no kuyindi mihoro itandukanye ya radio RPA ijwi y'abanyagihugu. Mukanya turatandukira igisata c'amagara y'abantu. RPA
Abandura umugira wa corona mu bakora mu gisata c'amagara y'abantu mu Burundi babandanya kugwirirana. Amasoko ya RPA mu bice bimwe bimwe aremeza ayo makuru, akanavuga ko muri kino gihe hanibonekeza ikena ry'abaganga bivanye nuko baba bagwariye mu mihana yabo. Eroge Diveremesha mwidonido. Mu gihe ubushikiranganje bw'amagara y'abantu uherutse kuvuga ko ariko haribonekeza igwirirana ry'abanduye umugera wa corona mu gihugu, hari umuce w'abantu bariko barandura ku bwinshi nk'uko bivugwa n'amasoko ya RPA, ngo abakorera mu gisata c'amagara y'abantu babandanya gutoga umugera wa COVID-19 ari benshi. Rino soko ryacu mu ntara ya Bujumbura rimenyesha ko muri kino gihe ingaruka y'iryo randagata y'umugera wa corona ari uko ariko haribonekeza ubukene bw'abaganga. Ibitaro byo mu Kabezi ni benshi cyane barwaye bari konfine batariko barakora ku masantere de sante. Dernièrement baravuga ko mu Kabezi nyene baba baratumye abantu bashikije 25 muri 50 bagasanga barwaye ku bitaro byo mu Rwibaga nabo nyene ubu hari bake bariko barakora bariko barexercer avuriro mato mato ntiyepanye za Mubindi za Baryazo za Ruyaga aho hose abaforoma bamwe bamwe barwaye bari konfine. Iryo gwirana ry'abandura rivugwa rigatuma igabanuka ry'abakozi hamwe hamwe mbere ryanatumye haba n'indinganizo nshasha z'akazi. Akarorero ni nko ku bitaro by'abasirikare byo mu Kamenge aho ubirongoye muganga Nimburanira Mark aherutse kurungikira urwandiko abamufasha gutwara ibitaro hamwe n'ibisata bitandukanye abasaba gutunganya akazi gushasha mu migwi ibiri y'abakozi bari basigaye bagitonda ku mirimo. Muri urwo rwandiko yavuga ko imvo ari uko abakozi benshi bari mu kiruhuko bivuye ku ngwara repos medical mu gifaransa kubera bari baranduye ikiza corona. Bamwe n'abandi rero mu masoko ya RPA bakabona ko umurinda abakorera mu gisata c'amagara y'abantu mu gihugu bariko barandura ko uteye ubwoba mbere bishobora no gutera n'izindi ngaruka mbi. Kuri ivyo uruganda rwa RPA rwahamagaye umushiranganje w'amagara y'abantu muganga Domina Banyanimbona kugira twumve ico bivuga ko ariko ntiyashimye kuduha inyishu. Eroge Divin Remesha. Mu gihe rero havugwa ko ikiza ca COVID-19 cafashe umurindi munini mu gisagara ca Bujumbura, amazu y'ubutambiro co kimwe n'ibiteramo benshi bita karaoke biracakora ukuri kwamye nk'uko bagenzi bacu bavyiboneye kuri uyu wa gatanu mu bibanza bitandukanye. Ni nkuru tubaza Marie Ange Irakoze. Muri quartier asiatique ahari inzu y'ubunywero yitwa Zanzi yahoze yitwa Petit Suisse, ibiteramo bibandanya biba ukuri kwamye. Ibiteramo vy'indirimbo zisubirwamwo ivyo bita karaoke ntibisiba ku misi yose ya gatanu. Ababa bahari baba begeranye cane, yaba iyo bicaye canke iyo bariko baratamba. Eka no mu kwinjira nta witaho kubanza gukaraba iminwe uretse abakiriya bamwe bamwe babikora ku gushaka kwabo. Ahandi RPA yashoboye gushika ni kwibarabara yitiriwe Uprona. Amazu y'ubutambiro nka yose ari kuri iryo barabara akora ukuri kwamye hatitaweho kubahiriza amabwirizwa yo kwirindikiza ca corona. Aha ni mu gihe bene ayo mazu yahagaritswe gukora, ari naco gituma banyeneyo bakoresha uruyeri bakitwa ko buguruye ubunywero gusa. Winjira imbere ugasanga habandanije gukoreshwa nk'amazu y'ubutambiro. Akarorero nakahitwa Le Cristal. Buri wa gatanu harakubita akazima co kimwe n'inzu y'ubutambiro bita Toxique. Uretse ko hoho hinjira uwafatishije ikibanza imbere, ico bita reservation mu rurimi rw'igifaransa. No mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura niko kuko. Muri zone Kamenge ahari inzu y'ubutambiro yitwa ku Mutwenzi naho nyene bakora batitayeho kubahiriza ingingo zo kwirinda karanda ka COVID-19. Bamwe mu banyagihugu baba muri iyo micungararo baganiriye na RPA bamenyesha ko ugo ruja n'uruza rubatera umutima uhagaze, kuko naho hashizweho ivyo gukarabiramwo ku bwinjiriro abahaza ntibabiha agaciro kandi bahahurira ari benshi cane. Icibagiwe co ni ugusiga imetero hagati y'intebe n'iyindi, abaje bicara uko babonye ataco binona. Muri ivyo bibanza vyose twababwiye, icibonekeza nuko abahagendera batinya igiture c'abapolisi gusumba kwitaho kwikingira no gukingira imiryango yabo. Ivyo bikagaragarira kukungene binjira bambaye udufukamunwa ariko wagera imbere ukabura n'umuntu w'umuti akikambaye. Ivyo
ivyo biruko mu gihe ubushikiranganji bw'amagara y'abantu buherutse kwemeza ko ibitigiri vy'abandura ikiza ca COVID-19 biguma vyiyongera mu gisagara ca Bujumbura. Mbere umuvugizi w'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano akaba ari yamenyesheje ko hagiye gufatwa ibihano ruhasha kuri uwo wese atazokubahiriza ingingo zo kwirinda ico kiza, ariko gushika ubu akaba atakirigera gikorwa. Mari Anje irakoze. Tukiri ngaho rero kubijanye n'ikiza c'umugera wa corona, abagize umugwi ujejwe gupima umugera wa COVID-19 mu ntara ya Gitega baridogerwa cane n'abanyagihugu bavuga ko batabakira nk'uko vyategerezwa. Bamwe mu banyagihugu baho ku mugwa mukuru wa politike bavuga ko hari igihe bishika bagasubizwa inyuma iyo bagiye kwipimisha ico kiza mu gihe baba bafise ibimenyetso bigaragaza ko boba baranduye. Tubibaza Eroge Kwizera. Bamwe mu banyagihugu bo mu ntara ya Gitega baranegura bivuye inyuma ingene abakozi b'umugwi wo mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu ukora igikorwa co gupima umugera wa COVID-19 muri iyo ntara. Isoko ryacu mu ntara ya Gitega rimenyesha ko rimwe na rimwe abo bashinzwe gupima ako karanda babikora uko bavyiyumviriye batitaye ku magara y'ababa babituye kugira bipimishe. Kamwe mu bororero bwa hafi nk'uko bamwe mu banyagihugu babo mu ntara ya Gitega bavyiganiye RPA n'abanyagihugu baheruka kwitura kimwe mu bibanza byabo mu ntara ya Gitega kuri uyu wa gatanu kugira bipimishe. Bamaze umwanya barindiriye bacabwirwa gutaha, bababwira ko bazogaruka ku munsi wa mbere. Ikibabaje kurusha nk'uko amakuru avaho mu ntara ya Gitega abimenyesha nuko abo bari baje kwipimisha bonyene ubwabo biyemerera ko bari bafise ibimenyetso byose byemeza ko boba banduye akaranda ka COVID-19, ariko bikarangira basubijwe inyuma badasuzumwe. Aha mukamenya ko muri abo basubijwe inyuma harimo n'abari baje kwipimisha kubera bamwe mu bo babana bari batowe umugera wa COVID-19. Bw'abo banyagihugu bakabona ko uko kutakigwa ngo basuzumwe atakindi bizana atari kugwiza akaranda ka COVID-19 mu miryango yabo, kuko yaba uwanduye n'ubutarandura atawumenya amagara yiwe uko yifashe. Ibyo nabyo bigatuma babandanya ibikorwa byabo nk'uko bisanzwe batazi ko bashobora kwandura canke kwanduza abandi uwo mugera. RPA ntitwashoboye kuronka abarongoye uwo mugwi ushinzwe kugwanya COVID-19 mu ntara Gitega co kimwe na buramatari aramutswa iyo ntara kugira bagire ico bashikiriza kuri iyo myidogo y'abo banyagihugu. Tumushimire na Eroge Kwizera. Mu bijanye n'intwaro, leta y'u Burundi ikwiye kubanza gutunganya neza ibitaro vy'amakomine bigakwiza ibisabwa n'amategeko imbere yo gutegekanya kubaka ibindi. Ivyo ni vyashikirijwe kuri uyu wa gatanu n'icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka, mu gihe umushikiranganje wa mbere yararamutse ashikiriza abashingamateka hamwe n'abakenguza amateka ivyaranguwe na leta y'u Burundi mu mwaka wa 2021 ushira 2022. Muganga Sabina Ntakarutimana yamenyesheje ko hamwe bitokorwa gutyo koba aragahombo kanini ku gihugu. Tumwumvirize. Ako tuvuga tuti muri plan d'action twasizemo amahera yo kubaka ibindi bitaro by'amakomine 48 uko nabumvise nyakubahwa mushikiranganje wa mbere, ahubwo bari bakwiye kuraba imbere yo kubaka izindi bijya 30 zirakwije noro, kuko by'ukuri twararaze nabivuze ngira kumbure sinzi neza iyo politiki uko imeze. Twararaze dusanga ibyo bitaro byitwa 30 ni nk'amasantere dosanga. Mbere ko tugira ibana bashikiranganje babiteje bakaba bari ngaha bodufasha kugira ngo bajya abaganga bashizemo ibyo bitaro bakoresha. Ndabivuga kuko hari habo twaciye dusanga mbere uwo muganga aramera nk'ubutukanyira, twebwe dushitse ngaha batubwiye ko twaje kwinjirira abatikirere b'amasantere dosanga. Tukibaza tuti hako twiyumvira kubaka ibindi bitaro n'ibindi bitariko birakora neza, bari bakwiye kwicara hamwe habizima kugira babafashe nyakubahwa mushikiranganje wa mbere kugira bijya 30 bikore nk'ibitaro by'ukuri. Hanyuma rero twiyumvira kubaka biriya bintu bisabye ciye bugufi cyane ko ndibaza ko ababijejwe boraba hakajaho mbega hano kwitare komina itegereza kugira no imiti kugira ntituhave twubaka izindi na zindi ziriko zirakora ku masantere dosanga. Tuba turiko turatakaza cyane, nabivugiye bariya abaganga kuko hariko abasana babinduye bati ntacyo turiko turakora kuko kigerera cyayugara kandi ibintu nababwiye ibyo bintu ni inacceptable ko umuganga ashobora kwirirwa yicaye kandi abagwayi bakora. Rero no kuri umutobe wa
ubahe nyakubahwa umushikiranganji wa mbere nk'ameza kugira nakomeza hopitale kominale zibe zihari gutyo ikoreka hopitale iri ku masantere nabivuze aciye bugufi ariko ndazi ko icyiyumviro cyane cyashitse. Uwo yari muganga Sabina Ntakarutimana icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka. Umushikiranganje wa mbere Arengiyome Bunyoni akaba yishuye ko amahera y'ico gikorwa yategekanijwe. Ikindi ngo nuko amakaritiye mu gisagara ca Bujumbura ashaje yonagurwa akagira inyubako zigezweho. Umviriza umushikiranganje wa mbere Arengiyome Bunyoni. Ikada iratumbereye mugabo turasaba abariko barakora kugira ngo haba mu bijanye n'intwaro y'ubuganga abakozi bashinzwe ku kazi babikikirarize barobanurize ku maposte umushikiranganji w'amagara y'abantu ngaho azoheza bituma mu mwanya muto cane utakwiye n'ayo mezi abiri ko ubuzima bingana atakirakorwa ibaza ko vyoba vyononekara gusumba abubaka nabo bakomeze bubaka uko bije kubakira ukwayo yo kureka ipanu kugira ngo tuzibange gusa birasa ko bagira coordination aho bahije kwitegura hanyuma hakaba ivyigwa vyo kugira ngo amakaritiye amwe mu gisagara ca Bujumbura bigaragara ko niye gusaza canke utaba akiri ku rugero rwo kuba mu gisagara yonagurwa kugira ngo habe inyubako zihuye n'igihe tugeze. Arengiyome Bunyoni n'umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi. Mu gisata c'ubutunzi naho leta y'u Burundi bisa n'ivyayinaniye gutorera umuti ikena ry'urutavanako y'ibidandazwa bya nkenerwa nk'isukari, isima, igitoro hamwe n'ibinyobwa vya Burarudi. Ivyo ni bimwe mu vyihwejwe mu cegeranyo c'ukwezi guheze c'urunani ruhurikiyemwo amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike Force. Imvo zitangwa akaba ari ikena ry'amafaranga y'agaciro hamwe rero no kwikika mu kiza gukorwa n'abegereye ubutegetsi ku nyungu zabo bwite. Idonido na Onezime Dushimagize. Ikena gisubiza ry'ibidandazwa vya nkenerwa cyane cyane isukari y'ihinguriro Sosumo, isima ya Buseko, ibinyobwa vya Burarudi hamwe n'igitoro ntibikiragasasishwa rumuri mu Burundi. Kubwo cegeranyo cyo mu kwezi kwa Munyonyo c'urunani Fosk, iryo kena ngo riva ku ruhande rumwe kwibura ry'amafaranga y'agaciro mu gihugu. Ku rundi ruhande nabwo rigaterwa nuko hari abantu begereye ubutegetsi bwa CNDD-FDD bikika mu kiza bagasahura abanyagihugu hamwe no kudahana ivyaha bibangamira ubutunzi muri rusangi. Urunani rw'amashirahamwe adahanira ivyicaro vya politike Force ruvuga ko rurajwe ishinga n'ikena ry'isukari na cyane cyane kampinga yanje kibonekeza mu itangwa ry'ico kidandazwa. Nk'uko urunani Foske rubandanye rubimenyesha ngo abadandaza bategwa igitsure n'abajejwe intwaro mu gihe barangura isukari ku mafaranga ari hagati y'ibihumbi 132 n'138 ku mufuko ngo kandi igiciro ku mufuko cyashinzwe na leta ari ibihumbi 114. Ico cegeranyo cerekana ko mu kwezi guheze kwa Munyonyo ikena gisima ryadindije cyane cyane ibikorwa by'ubwubatsi. Ikena ry'amafaranga y'agaciro mu kiga ca leta rikaba ari ryo rivuga nk'intamba binyamukuru y'ishiramwe Buseko rifise kugira ngo rishobore kuronsa isima abayirondera bose mu gihugu. Kandi undura kubwo amasoko y'urunani Foske igisha kinini c'umwimbu w'isima gugabanganwa hagati y'abajejwe intwaro hamwe n'abanywanyi b'umugambo uri ku butegetsi. Akarogo gatangwa nayo masoko ya Foske nako mu ntara ya Rutana aho urongoye umugambo CNDD-FDD hamwe n'umushikiza manza wa Republika muri yo ntara ariyo bahagarikira itangwa ry'isima. Urunani Foske ruranegura kandi ikena ry'ibinyobwa vya Burarudi hamwe n'iduzwa ry'ibiciro vy'ivyo binyobwa na cane cane Primus, Amstel bita Blonde hamwe na Bock mu barenka bwose. Kubijanye n'igitoro icegeranyo c'ishyirahamwe Foske kirerekana kwikika mu kiza hamwe n'ubusuma bwakoreshejwe mu kwezi kwa Munyonyo mu ntara ya Kirundo kuri sitasiyo itanga igitoro yitwa Carfan. Naho nyene abatunzi imodokari hamwe n'abunguruza abantu bakoresheje amataxi bakaba bado mu rutoki bamwe mu bajeje intwaro igipolisi n'iperereza muri yo ntara nyene iyo sitasiyo hamwe n'umukozi batanga ibitoro. Ayo masoko y'urunani Foske avuga ko abakiriya bashaka kuronka igitoro vyihuta batanga igitoro kiri hagati y'ibihumbi 5 n'ibihumbi 10 ayo mafaranga akagabanganywa hagati y'abategetsi twavuze. Ayo masoko nyene avuga ko abo bategetsi bihagira igitoro kugira ngo bakigurishe ku buryo bw'amagendo ku mafaranga 100 ku ibido y'amaritiro 200. Uko biri kose urunani Foske ruvuga ko rubaza nuko leta ya CNDD-FDD isa n'itaraje ishinga no gutorera umuti utwo tunenge twose dutuma ibidandazwa vya nkenerwa bibandanya kubura mu gihugu. Onezime Dushimagize. Mu makuru y'imibano ikibazo c'ikena ry'amazi meza ku mugwa mukuru w'intara ya Cibitoke ntikiriko kiratorerwa inyishu mu misi ya vuba. Abanyagihugu bo ku mugwa mukuru w'iyo ntara bavuga ko imiringoti yaheruka gushirwaho ngo izane amazi mu itangi kugira isahirize mu gutanga amazi meza iyijemwo amazi menshi ica imeneka. Ni inkuru ya Eric Niyonzima.
Umushikiranganje w'intwari hagati mu gihugu niwe yari yatanguje umugambi wo gukwega amazi mu ntumbero yo kuzuza itangi iri ku mugwa mukuru w'intara y'Ibitoke gutyo iyo tangi isahirize mu kurwanya ubukene bw'amazi buhibonekeza nk'uko amakuru duhabwa n'isoko rya RPA mu Cibitoke abivuga uwo mugambi naco watanze kuko umunsi wo kuyugurura amazi ntiyigeze aboneka mu miringoti mishasha bari baheruka gushiraho gutyo urubanza rwo kuyashikiriza ruba rurasivye. Uyu munyagihugu avuga ko gushika ejo atamazi yari ahari. Cyamazi cyangwa ikibazo ntayo n'ahari asanga ari uduce tuza kuri yariye ya mbere imwe yari isanzwe hari mugabo bazana yose umva ko adashika hose urumva kuva aho ziva ziraturika mugabo ahantu zipfa zimeneka cyane ni kuva mu rugege ibara rya gatatu gushika kw'ibarabara rya gatandatu rya Cibitoke niho zimeneka cyane. Mu gihe abo banyagihugu bari bazi ko bagiye kuruhuka ingendo baja kurondera amazi aho bigeze babona ko bashizemo imiringoti idakomeye kugira babahume amaso. Amakwasomera yakiyume muraze mikirate baguze amazi barayashiramwo ayo doza yuzura ikangi agacaturika ku munsi zidasha guturika 5, 8, 10 ku munsi umwe nazo yabaho kumure kwa wari n'amakirate y'amatiyo baguze kugira kwiyorohereza nyine kugira ngo bahenda bene gihugu babahaye amazi. Abanyagihugu bo ku mugwa mukuru w'intara y'Ibitoke basaba abarongoye Regideso mu ntara y'Ibitoke gutorera inyishu ibibazo bidasiba kwibonekeza muri iryo shirahamwe kuko n'amatara basanzwe batayaronka neza. Amakuru dukora muri Regideso mu ntara y'Ibitoke aremeza ko imiringoti imaze igihe itoragurika ariko ko uyu munsi amazi yashoboye kuboneka kuko itangi yari imaze kuzura. Ku kibazo cy'ivyuma bikwiragiza umuyaga nkuba bita transformateur bimaze iminsi bisha byoba bituruka ku ruganda rubihingura. Abarongoye amakomine nibo bagiye kuba abakoresha b'abakozi ba leta bayakoreramwo aho umukozi wa leta wese azoza arasuzumwa na musitanteri. Ivyo bikaba biheruka kuvugwa n'umushikiranganje w'abakozi ba leta mu kiganiro kw'isoko cuno munsi. Tuza kugaruka kuri iyo ngingo iteye amakenga abatari bake kw'isoko na Josine Kaze. Kw'isoko ni ikiganiro mushikirizwa ku minsi yose ya gatandatu mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radio Inzamba agateka kawe, Radio RPA ijwi ry'abanyagihugu na Radio Television Renaissance. Umukozi wese wa leta akorera mu ikomine musitanteri abwirizwa kumenya igikorwa ahakorera. Uwo mukozi wa leta nyene akazosabwa gutanga icegeranyo c'ivyo arangura kwa musitanteri. Ni icifuzo c'ubushikiranganje bw'abakozi ba leta kubw'umushikiranganje Tade Ndikumana umukoresha mukuru mu ikomine n'umusitanteri. Iyo ngingo yobizanye akarusha kahe hoba hari ingaruka mbi ifise mu bikorwa vya misi yose. Inyishu ni muri kino kiganiro kw'isoko co kuri uyu wa gatandatu ingenekerezo rya 18 Kigarama umwaka wa 2021. Josine Kaze ni jongera ndakibashikirize kaze. Mu nama yagiranye na ba musitanteri b'intara zitandukanye ku igenekerezo rya gatandatu Kigarama uyu mwaka mu ntara ya Cibitoke, Tade Ndikumana umushikiranganje w'abakozi ba leta yamenyesheje ko kuva ico gihe babaye abakozi bakuru mu makomine barongoye. Intumbero dufise twebwe nuko umukozi wa leta atwarwa mu ikomine ukumva yisha mwebwe musante yuko muri abakoresha b'abakozi ba leta bo mushiranganje bwose kugira ngo abakozi boroherezwe hanyuma tumenye ko bari ku kivi kubera umwimbu batanze bace bahembwa. Yaba umusukonti yaba umusubsati akorera mu ikomine wewe urafise ko kumenya ivyo ariko arakora akaguha raporo nawe ukayitanga kwa guverineri. Ariko niho warawibaza ati mbega none umwarimu kumenga igisibo cy'ike yataye abana hariya burya amasaha bambwiye gutonda ukabaza burya atejwe inyigisho mu ikomine ati mbega none abarimu baratonda amasaha batezwa gutonda kuko ntahembwe atakoze. Mu kigabane cacu cuno munsi twahisemwo kurabira hamwe akarusho canke ingaruka z'iyo ngingo mu gisata c'indero. Umuhinga mu vy'indero Liberani bashira kandi abona ko ivyashikirijwe n'umushikiranganje Tade Ndikumana bizotuma igisata c'indero cizizigwa n'ingingo za politike. Ingene ubushikiranganje butunganijwe buzoba bibaye ubushikiranganje butatu bujejwe buraba igisata c'indero. Hariho ubushikiranganje bw'indero aribwo bujejwe gutunganya za programme, kwigisha abarimu, gukoresha ubwenge bw'abarimu, kubaha ibikoresho,
kubacungera bimwe bita inspection ama direction provinciale canke direction communale de l'enseignement. Ubushikiranganje bugira kabiri n'ubushikiranganje bujejwe abakozi ba leta kuko abarimu basinya kontra nubwo bushikiranganje. Ubu rero bazoba bongeye ko ubushikiranganje bujejwe intwaro hagati mu gihugu ministère de l'intérieur kuko abamustanteri bayoboka bari muri ubwo bushikiranganje. Hazoba habaye abategetsi benshi bajejwe amashure bajejwe n'abarimu. Umwarimu n'umudirekteur w'ishure ntazomenya uwayoboka. Abarimu bahembwe na commune bazoyoboka mustanteri nawe murazi neza yuko benshi bari mu mugambwe uri ku butegetsi. Ni ukuvuga yuko iyo ngingo ifashwe bazoba binjije igisata c'indero muri politike. Nta mwarimu n'umwe azoronka akazi atari mu mugambwe uri ku butegetsi. Nta mwarimu n'umwe azoshobora kwigenga n'utari mu mugambwe ari ku butegetsi bazomushirayo ku nguvu. Ivyo rero ni uburyo bwiza bwo kongereza akajagari no gutera ingorane nyinshi mu gisata c'indero, na cane cane abarimu bazokwaka ruswa, bazobacura gufunda buhoro, utari mu mugambwe bazomwirukana canke bamuha amanota mabi umenga bararota, hanyuma bagaca baduka bakabishira mu ngiro batize neza ingorane z'ivyo bagomba gushira mu ngiro. Twizeye yuko ivyo bintu bizazokorwa. Kubw'uyo muhinga mu vy'indero, igisata c'indero mu Burundi gihanzwe n'ibindi bibazo atari ivy'intwaro. Icambere coco ingorane zihanze igisata c'indero no kubera bari mu benshi batize ngo banonosore ivyo kwigisha n'uburyo bukeyi, no kuvuga ibitabo n'intebe, no kuvuga ibikoresho byose umwarimu akenera kugira yigishe neza. Ikindi biteye ingorane n'ingene abana bangana mu ishure, ugasanga abana baragerekeranye, hari no mu mashuri amwe bashika 200. Nta mwarimu rero naho yo yarize gute akanonosora ibyo kwigisha ashobora gukurikirana abana barenga 30. Ingingo y'umushikiranganje w'abakozi ba leta irahagaritse umutima n'amasendika. Mu kiganiro yahaye ikinyamakuru Iwacu, Melance Hakizimana, icegera c'urongoye urunani rw'amasendika mu Burundi Kosibu, ntatahura ingene mustanteri azoza gusuzuma abakozi bose ba leta muri komine arongoye mu gihe benshi badatwarirwa mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu. Kubwa Melance Hakizimana, nimba igihugu cahisemwo inzira y'ibiganiro n'amasendika, ico kibazo gikwiye kuhigirwa kugira amakenga here. Kanatsinda ngo nta n'itegeko na rimwe riha uburenganzira mustanteri gutwara abakozi ba leta muri komine arongoye. Ni na hano duciye dusozera ikigabane ku isoko cuno munsi. Ndabashimire ko mwadukurikiye. Jose Kaze nije nakibashikirije naho ubutaha. Cyari ikiganiro ku isoko. Nuko rero bakunzi mwese ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu, ni kuri ico kiganiro ca Josine Kaze turangirije ko amakuru yo kuri no munsi wa gatandatu igenekerezo rya 18 Kigarama mwaka wa 2021. Mwakoze ku kanya mwafashe ko kuyakurikira, nongera nkengurukira kandi abamenyesha makuru bayegeranije gushikaho muyumva hamwe n'abahinga b'ivyuma batumye amajwi abashikira atankomanzi. Kuri mikro yari Emmanuel Ningeko, amahoro n'umunezero bitangwa n'uhoraho bibane namwe aho hose muherereye.